Okay. Sige lang, sige. Sara din bibig mo. Bibig. Sige, bangon yung ulo. 1, 2, 3, then push. Yan na. Very good. Sige. Oh. Sige. Okay. Isa pa. Very good. Tuloy na lang yan. Sarado lang yung bibig na para yung hangin hindi lulusot. Galing ni Elia. Okay. Nararamdaman mo lang yung bibig mo? Yun. Bangon ng ulo. Okay. Ayan na. Sige. Okay, very good. Ayan na. Sige, isa pa. Hinga, then push. Sige, habaan mo, diretso. Pahinga muna. Time plan. Lapit na. Sige, pahinga. Pag hindi na sumukit, pahinga lang. Ayan, sige. Sige, tuloy. Sige, habaan mo, diretso lang. Okay. Sige, kaya mo yan. Sige, tuloy. Isa pa, hinga, then push ulit. Isa pa. Ayan na. Hinga ulit, hinga, then push pa ulit. Isa pa, last. Sige, lakasan mo pa. Isa pa. Nararamdaman mo na ba yung baby mo? Oh, sige, pahinga muna. Pag mo masyadong ibuka yung paa mo. Ayan na pala yan. Sige, pag masakit, Bangon ng ulo. tayo mo na. Sige, isa pa. Ayan na. Isa pa. 1, 2, 3, push! Sige, isa pa. Nandyan na. Nakaunga-unga. Sige, taas mo. Ayan. Sige, ayun na. Sige, diretso mo pa. Isa pa. Hinga din. Isa pa. 1, 2, 3. Push. Ayun. Internal rotation. Sige, tuloy. Isa pa. 1, 2, 3. Push. Okay, very good. Isa pa, last na. Sige. Baba mo lang yung pet mo dito. Sige, tuloy. Isa pa, no. Baba mo lang yung pet mo, baba. Ayan mo yung pet. Sige, pag masakit. Sige, isa pa. Isa pa. 1, 2, 3, push. Okay. Isa na lang. Ayan na. Sige, tuloy. Isa pa.
Sige, lakasan mo. Very good na. Isa pa, tuloy. Okay, bilang ka. 1, 2, 3, push. Bangon mo yung ulo. Baba yung pet pa dito. Baba. Isa pa. Tuloy. 1, 2, 3. Ayan na. Sige, tuloy. Isa pa. Sige, tuloy mo lang. Tuloy. Isa pa. Hala. Sige, isa pa. Sige, lakasan mo. Yan na. Mali. Iba pa mo. Mali eh. Ayan. Yan, sige. Sige, taas mo. Isa pa na. Sige na. Malakas na to. Mapalusot mo lang yung ulo ko. Wait lang. Pahinga muna pag hindi pa masakit. Sige, ito. Sige, ayan yung ulo. Nararamdaman mo ba to? Isang mahaba lang na iro yan. Lalabas na. Sige na. Sige, isa pa. Habaan mo. Sige pa. Tuloy. Isa pa. Sige, ayan na. Isa pa. Konti pa. Isa pa. 1, 2, 3. Push. Sige, tuloy. Isa pa, sige. Isa pa, sige, tuloy mo. Sige pa, tuloy. Sige, tuloy mo ka lang. Ano ba ito? Sige, isa pa lakas. Isa pa, ayun na. Okay, isa pa. Bilang ka. 1, 2, 3, push. Okay. Okay, wag na umari. Okay, kamay sa dibdib. Ikaw lang mire. Sipa. Okay. Oh. Relax. Opo, cute naman. Okay. Huwag hawakan. Huwag hawakan. Ano ka naman?